ʻIa ora na, mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi mai ai tātou, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i tāna ra parau. ʻOutou tē tāmau noa nei ā i te peʻeraʻa mai i teie nei mau faʻanahoraʻa, nā roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou i tō tātou fārereiraʻa. Tae noa atu i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā, i roto ānei i terā vāhi, terā vāhi, te mau motu ātea atoʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī, tā te Atua i haʻamaitaʻi mai ai tātou i teie nei poʻipoʻi. Tei rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻorometua Hiro, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa. E, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Ana, tae noa atu i te ʻorometua Jeff, tae noa atu ia Mauna atoʻa, e tae noa atu i teie nei mau hoa tō tātou tē faʻaroʻo noa mai i teie nei mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe te Fatu ʻia haʻamaitaʻi, ʻia arataʻi mai ia tātou, i roto i te hoa i teie nei taime tauʻaraʻa parau nā tātou. Māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru ʻorometua. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe, ʻorometua Jeff, teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou fārerei faʻahouraʻa. ʻIa ora na, e te tuahine Hana, māuruuru maitaʻi nō teie fārereiraʻa tā ʻoe ia māua i teie poʻipoʻi, e ʻo tātou hoʻi rā e faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi. Tei roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e ʻoutou atoʻa tē haere ra i tā ʻoutou mau raveraʻa ʻohipa. E, i roto atoʻa i te vāhi tā ʻoutou e mātau nei nō te faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapurororaʻa parau. ʻIa ora na tātou i te fārerei faʻahouraʻa. Hou tātou haere atu i mua, e nā tō tātou ʻorometua Jeff e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. Pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Metua i te ao ra, māuruuru maitaʻi ā nō te haere mai mātou i teie poʻipoʻi. E inaha, tē haʻati nei mātou tā ʻoe parau i teie taime, nā ʻoe e arataʻi mātou, e tō mātou ʻorometua. E nehenehe ā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi e arataʻi ia mātou, e pāpetito ia mātou. E nehenehe mātou e tātara mai te mau mea tā ʻoe e faʻataʻa nō mātou, nō tō mātou tupuraʻa pae vārua i teie poʻipoʻi. E ʻo rātou atoʻa tē toro mai ra i te tariʻa i roto i te taime faufaʻa mau nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, i roto ia Ietu mātou e pure atu ai. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na atoʻa, Mauna, tō tātou haʻapaʻo pitopito i te mau taime atoʻa. E tae noa atu tō tātou tuahine Valencia, te mau rave ʻohipa atoʻa o te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. I teie poʻipoʻi, tā tātou e tuatāpapa mai, te poroʻi ia o nā merahi e toru ʻo tē reva nei, e parau teie nō te ʻōmuaraʻa o teie nei toata. E nō teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa 10. E te upoʻo parau nō teie hepetoma, te mau haʻavareraʻa hopeʻa a Tātani. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane pene 17, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra, e ʻo tō parau na hoʻi te parau mau. I teie poʻipoʻi, mai te peu ē, e vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā mau uiraʻa ānei tā ʻoutou e hinaʻaro e ui mai, ʻaore rā manaʻo pātoʻi ānei, ʻaore rā nehenehe ʻoutou e patapata mai, nā niʻa hoʻi tā ʻoutou mau roro uira ānei, teie te nūmera e hōroʻahia atu ia ʻoutou i teie poʻipoʻi, 40 45 59 60. Mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, tē vai ra ia tō tātou mau ʻorometua nō te pāhono atu i te reira. Teie poʻipoʻi, tē ani ra vau ia ʻorometua Hiro, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i mai te monirē. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa ʻo tātou i tuatāpapa ʻāmui mai, mai te mahana mātāmua mai ā, nō teie nei hepetoma te parau hoʻi ia, nō teie nei mau faʻanahoraʻa, mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā Tātani e tūruʻi nei te taʻata i te tiʻaturiraʻa, roto hoʻi i te parau nō teie nei tumu parau, te mau haʻavare hopeʻa a Tātani, roto i te faʻanahoraʻa nō teie nei tōtaiete, roto i teie nei oraraʻa. Parau mau, e rave rahi mau taʻata ʻo tē tiʻaturi nei i te Atua. E rave rahi mau taʻata ʻo roto i te mau faʻaroʻo rau e vai nei, ʻo tē hōroʻa ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa, te mea faufaʻa roa, ʻo tei tāmatahia i teie nei hepetoma, ʻia nehenehe hoʻi ia tātou ʻia hoʻi i roto i te parau mau, tei hea te parau mau, tei roto hoʻi i te parau nā te Atua. ʻO vai teie nei parau mau? ʻO Ietu Metia te reira. Terā tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia haʻamau tō tātou nei tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, i roto i te parau nā te Atua. E ʻua riro teie nei haʻapiʻiraʻa ei faʻatororaʻa ia tātou, mā te faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, hinaʻaro tātou ʻia ʻite i te parau mau, haere hoʻi tātou i roto i te parau nā te Atua. E te parau nā te Atua, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ʻōna ia tātou ē, teie nei mau faʻanahoraʻa, teie nei mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā te tahi mau taʻata e haʻapiʻi nei, i roto i te mau vāhi haʻaputuputuraʻa, e au ia tātou ʻia feruri maitaʻi. Teie nei mau haʻapiʻiraʻa, nō roto mai hoʻi i te parau nā te Atua, ʻaore rā ʻua niuhia i niʻa i te manaʻo taʻata noa. ʻUa ʻite mai ia tātou i te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma, e piti faʻanahoraʻa, te reni tā te taʻata e faʻatoro nei, e te reni tā te Atua e faʻatoro nei. Te uiraʻa nō tātou, tei hea roa tātou, ʻaore rā, i hea roa tātou i hinaʻaro e haʻamau i tō tātou nei faʻaroʻo, i tō tātou nei oraraʻa? I niʻa ānei i te mau haʻapiʻiraʻa tā te taʻata i hāmani noa i roto i tōna manaʻo, ʻaore rā, hinaʻaro tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i te parau nā te Atua. Mai te peu, nā te parau nā te Atua tātou e arataʻi, te faʻanahoraʻa ia ʻo tei haʻapaʻohia mai tātou i teie nei hepetoma, mā te fafaraʻa, mā te taiʻo, mā te heheu, mā te māʻimi, e aha mau ā ʻo tā te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Tē vai ra teie nei mau parau tohu, roto i te puta ʻApotarupo, ʻo tē faʻahiti nei teie nei vahine. Te vahine faʻahoʻihia ia ʻōna i te ʻĒtārētia a te Atua. ʻOia hoʻi, ʻo vai tōna hoa faʻaipoipo? ʻO Ietu, ʻo te Atua iho. Terā vahine ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi i te mau ture a te Atua, faʻature a te Atua, vahine haʻapaʻo maitaʻi i te reira. ʻĀreʻa rā terā vahine faʻaturi, ʻoia hoʻi, e tiʻaturi atoʻa ʻōna i te Atua, terā rā ʻua ʻānoʻi mai ʻōna i tāna mau faʻanahoraʻa, tāna mau peu, tāna mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā teie nei ao taʻatoʻa, e aha, e inu nei. Parau nō teie nei parau tohu roto i te ʻApotarupo, tē nā ʻō ra, tē faʻainu nei ʻōna i teie nei uaina taʻero, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi, e te mau faʻanahoraʻa ia ʻo tā Tātane e rave nei, te parauraʻa te mau parau ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa tō teie nei ao taʻatoʻa ʻia tiʻaturi, e piti haʻapiʻiraʻa ʻo tei hōroʻahia, ʻo tei faʻainuhia, ʻo tei haʻavarehia, ʻoia hoʻi te parau nō te tāpati mau, te tāpati nā te Atua, te hitu o te mahana, e te haʻapiʻiraʻa, te piti o te haʻapiʻiraʻa, te parau ia nō mau vāhi, nō te taʻata ʻia pohe anaʻe. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo mai ʻĒtene mai ā, mai tō ʻĒtene mai ā, ʻia pohe anaʻe, ʻaita tātou e pohe roa ra. Te reira faʻanahoraʻa, e ʻere te reira nō ʻō mai te Atua ra, tā te Atua, ʻia pohe anaʻe tātou, e taʻoto ia tātou i roto i te Metia, ʻia tae ra i te hōʻē mahana, e faʻatiʻahia mai ʻōna mai roto mai te pohe. Terā ia tōna manaʻo haʻapotoraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō teie nei hepetoma, te mau haʻapiʻiraʻa hape atoʻa, mau haʻapiʻiraʻa haʻavare ānei, ʻo tei haʻavarehia nei, e inanahi nei, tē piʻi nei te Atua nā roto i te tahi mau taʻata, ʻoia hoʻi, te hoʻiraʻa ia i niʻa iāna, ʻoia hoʻi, te hoʻiraʻa ia i niʻa i te parau nō te haʻapaʻo maitaʻi ra, haʻapaʻoraʻa i niʻa i te aha, haʻapaʻoraʻa i te tāpati mau, haʻapaʻoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa parau mau i niʻa i te parau o te taʻata, ʻia pohe anaʻe, ʻia faʻaruʻe anaʻe mai, tei hea roa tōna tino, ʻaita ʻōna tōna tino e ori haere noa, tei roto ʻōna i te repo, e vai noa ʻōna i roto i te repo, tae roa i te taime e hoʻi faʻahou mai ai te Metia. Terā te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro, ʻia faʻahoʻihia mai, ʻia faʻahaʻamanaʻohia mai, e tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia hoʻi mai i roto i tāna parau, ʻia hoʻi mai i te parau mau, e ʻia haʻapaʻo i te reira parau mau. Terā paʻi te manaʻo nō te haʻapotoraʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. E haere tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, te parau ia, te aroha nō te auraroraʻa. Te aroha o te auraroraʻa, teie ia vahine ʻahuhia i te ʻahu ʻura, e te ʻuteʻute, i piʻihia i niʻa i te, e pārahi ra i niʻa i te puaʻa ʻuteʻute, e tāna ʻāuʻa uaina, e ʻua taere tō te ao nei i te mau haʻapiʻiraʻa tumu o Papuronia. E nō te uaina o Papuronia, mea pāpū te faʻaararaʻa a vai te vahine. E aha taua uaina ra? ʻO tāna ia haʻapiʻiraʻa hape. E ʻua hōroʻa ʻoia i te tāpati hape, ʻaita i hōroʻa i te tāpati mau o te ture, e ʻua parau faʻahou te haʻavare a Tātani ia Eva, e ʻo Atamu tō tātou nā metua mātāmua, te pohe ʻore a te vārua, e te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua Jeff, i roto i te rahiraʻa mirioni taʻata tei haʻavarehia. Nō reira, ʻua tuʻu faʻahou mai te Atua i te tahi piʻiraʻa hopeʻa i tōna nūnaʻa, ʻia auraro i tāna ra mau parautiʻa. E aha teie piʻiraʻa, e nō te aha, ʻorometua Tiare? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi, e au te faʻaararaʻa tā ʻoe e haʻapāpū mai nei, i niʻa hoʻi teie uiraʻa, e aha mau na te parau nō teie uaina. ʻOia hoʻi, tē haʻapāpūhia ra te parau ē, teie mau haʻapiʻiraʻa hape, nā roto mai i te tāvini vahine a te Atua, ʻo Uaita Vahine. E, te mea faʻahiahia rā, te parau i pāpaʻihia iho na i te matahiti 1892. Tē taʻa ra ia tātou ē, e nō teie nei te parau, e parau rā teie ʻo tei pāpaʻihia, 100 tiʻahapa matahiti i muri ia tātou. E teie nei, tē peʻapeʻa nei tātou, nō te mea, mea rahi, e te rahi noa atu ra te mau taʻata tē vare ra, i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa hape o tā teie nei ao e tuʻu mai nei i mua ia rātou, e te vāhi fifi, e te vāhi hepohepo nō tātou, ʻoia hoʻi, tē vai nei te mau faʻanahoraʻa, nā roto mai te faʻahōhoʻaraʻa i te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi te mau faʻaroʻo, ʻo tei hōroʻa nei te mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore paha, ʻaore rā i te tūroa ra i niʻa i te parau nā te Atua, e riro tātou e au e ia ra i te poʻipoʻi, e ʻaita te mau manaʻo hinaʻaro ra e toro te rima nō te faʻahapa terā e terā faʻaroʻo, ʻia nehenehe rā tātou i hoʻi mai i te parau mau nā te Atua, nō te mea, i roto i tā tātou faʻaitoitoraʻa nō te hepetoma, ʻeiaha e haʻamoʻehia ia tātou te upoʻo parau o teie hepetoma, ʻoia hoʻi te mau haʻavareraʻa hopeʻa a Tātani. E ʻoia tātou i ara maitaʻi i te ʻōpuaraʻa mai te Atua, te ʻōpuaraʻa e patu i teie nei ao, ʻua ʻite tātou te parau nō teie ʻenemi o te Atua, ʻoia hoʻi ʻo Tātani, e ʻua ʻimi i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe ʻa tūrori te manaʻo o tō tātou mau metua mātāmua, e nā ʻua hiʻa roto i te hara, e ʻo tātou te maha, tē amo nei tātou te utuʻa. Terā rā, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te mea, hōʻē maoti tōna aroha faʻaito ʻore ia tātou, i tono mai ʻoia i tāna tamaiti, ʻeiaha noa paʻi e ʻite ātea tātou te parau nō te Atua, nō te mea, e au ia tātou ʻia pāpū teie mahana, te fifi o te hara, e tuʻu ʻōna i te hōʻē ārea i roto i te Atua e tāna mau taʻata i poiete. E, nō te rahi o tōna here ia tātou, ʻua tono roa mai ʻoia i tāna tamaiti, ʻia nehenehe e noho roa i rotopū ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata i ʻite i te Atua e mata e mata, nā roto mai i tāna tamaiti ra ʻo Ietu. Mea ia tītauhia e tātou, ʻia ara tātou, nō te mea tē vai ra teie ʻenemi, e ʻimi ʻōna te mau rāveʻa faʻahōhoʻahia te parau nā te Atua, e faʻanahoraʻa nā te Atua paha, i roto i te hiʻoraʻa rāpae, roto rā te hōhonuraʻa mau ra, teie ia vahine ʻo tei faʻahōhoʻahia ia Papuronia, ʻo tei hōroʻa ra i te mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore. Tātou teie mahana, roto i te manaʻo haʻehaʻa, te faʻaararaʻa ia te nūnaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa mai te ʻohipa e tupu ra ʻua haʻati ia tātou. Nō te mea, e parau teie nō te haʻapāpū ia tātou ʻāruʻe iho, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, tei hea mau na tātou te vairaʻa. ʻAita tātou e nehenehe e faʻaea noa mā te ʻore e ara, i te tāpapa, e ʻimi hōhonu, e tei hea rā te vāhi tā tātou e tiʻa ra. Parau nā te Atua e faʻaitoito mai ʻōna ia tātou, ʻia nehenehe tātou nā roto aʻe tō tātou huru, nā roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻite mai ʻoe e te tuahine, ʻoe taʻata ʻua ʻāhia i roto i te parau nā te Atua. E ʻite hoʻi te mau feiā ʻua haʻati ra iāna, e aha mau na tō tātou huru i mūtaʻa iho ra. E te mātauraʻa mai a Ietu, e nāhea te tupuraʻa te tauiraʻa taʻa ʻē i tō tātou huru, te ʻatiraʻa te tahi, te tahi, e tei hea te marū i roto ia tātou, te tahi faʻanahoraʻa, ʻo tē haʻapāpū mai ra, mea nahonaho te oraraʻa, te hōʻē teretetiano. Rau noa atu te faito faufaʻa tāna e mau ra i roto i tōna rima, ʻaita te reira e nehenehe e haʻamau e faʻatōʻaruʻaru tō tātou ʻatiraʻa. Mea veve ānei ʻoe, taʻata taoʻa ānei ʻoe, e ʻitehia hoʻi te mau taʻata, tē tāvini ra i te Atua, nō te mea tē ora ra rātou i te parau tā rātou e māramarama rātou i te parau nā te Atua. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou nō teie mahana, e au ia tātou e aha, tē nā ʻō ra e hia mirioni taʻata, ʻo tei tūrorihia i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape, tā tātou, te pororaʻa ia, te faʻaitoito noa ra. E nā roto i te mau rāveʻa tā tātou e haʻamāuruuru nei i te Atua, nō te mea, ʻaita atu ra e nehenehe e parau, ʻaita mea, ʻaita mea maera ʻoahi atu ra teie mau parau ʻāpī. Te vāhi ʻāpī ia nō teie tau tā tātou e ora nei, mea rahi roa te mau rāveʻa. E noa atu ā i te roaʻa ia tātou ʻia haru mai i roto i te parauraʻa, i teie hoʻi taime, nā roto i te parau farāni ē en direct, nehenehe tātou ʻāruʻe iho, e hoʻi faʻahou mai i teie mau hōhoʻa, tuatāpapa faʻahou, e māua te ʻorometua Hiro, e hōroʻa noa māua te tahi mau arataʻiraʻa, Nā tātou, nā tō tātou tuhaʻa, e faʻahohonu faʻahou atu i te tuatāpaparaʻa, teie tā tātou tautoʻoraʻa, ʻia nehenehe te rahiraʻa, e nehenehe e ara, e tei hea mau na ʻōna te vairaʻa, e tei niʻa mau ānei ʻōna te ʻēʻa, te parau mau, e te ora tā Ietu i hōroʻa mai i te taʻata nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Jeff. ʻOrometua Hiro. I roto i te ʻApotarupo 18, ʻīrava 9, ʻīrava 4 e te 5, nehenehe ʻoe e taiʻo mai, ʻorometua. ʻApotarupo 18. Pene 18, ʻīrava 4 e te 5. Ok. ʻApotarupo i te pene 18, ʻīrava 4, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻIte atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ra. I te nā ʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai ʻē mai, ʻa haere ʻē mai nā ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. E te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻua tae ā hoʻi te raʻi i tāna ra mau hara, e ʻua manaʻo te Atua i tāna ra mau parau tiʻa ʻore. Terā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, ā? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, te uiraʻa i ʻō nei. Nō te aha hoʻi, ʻua taʻa-roa-hia teie nei mau hara tā rātou i niʻa i te raʻi, i piʻi faʻahou mai ai te Atua tōna nūnaʻa ē, e haere mai i rāpae, ʻorometua? ʻOia mau, roto i tō tātou nei oraraʻa, roto i te parau mai te peu e taʻata tiʻaturi tātou i te Atua, taʻata tātou haʻapaʻo nei i tōna ra mau hinaʻaro, e ui ia tātou. Nō te aha teie nei ʻīrava ʻo tē faʻahitihia i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, e faʻahitihia ra nei, haere mai ʻoutou i rāpae aʻu, rāpae aʻu i te aha? Tē ʻitehia ra nei i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā te taʻata e tāmau noa ra i te auraro, tāmau noa ra i te haʻapiʻi, i te haʻapaʻo, e ʻaita te reira mau faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai e te Atua. Terā ia tōna auraʻa, tē tāmau noa ra rātou i roto i te faʻanahoraʻa mā te manaʻo noa ē, tē ʻāfaro noa ra. Tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava ē, ʻua tae roa tā rātou hara i niʻa i te raʻi, tē nā ʻō ra, tē mārō noa ra, tē onoono noa ra te taʻata i te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻanahoraʻa, ʻo tā te taʻata hoʻi i haʻapiʻi nei, ʻo tātou, ʻo tā te taʻata atoʻa e haʻapaʻo nei. Te mea faufaʻa roa ʻia parau, ʻia piʻi nei te Atua, haere mai i rāpae aʻu, terā tōna auraʻa, tei roto ia tātou i te faʻanahoraʻa, ʻaita e tiʻa i mua i te aro o te Atua. E aha ia te mea e toe ra ia tātou? Haere mai tātou i roto, i roto i te aha? I roto i te faʻanahoraʻa o tā te Atua i haʻapāpū mai, mai te poieteraʻa mai, e tae mai teie mahana, ʻaita te parau nō te tāpati i faʻahuru-ʻē-noa-hia e te Atua. ʻAita te Atua i taui noa i te mahana tāpati, terā noa hoʻi, ʻaita i taui mai te ʻōmuaraʻa e tae roa mai teie. E aha te ʻohipa o tā te taʻata i rave? ʻUa taui ʻōna, e riro ʻōna parau mai ē, tāna mau faʻanahoraʻa nō te faʻatanoraʻa i tōna manaʻo, mā te parau ʻaita, ʻua tauihia nō te mea mea maitaʻi, nō te mea tāpati tahito terā, tāpati ʻāpī, ʻaita tōna mea, terā te mahana tāpati ʻāpī, terā ia mahana, ʻo te faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻua faʻatiʻa-faʻahou-hia mai Ietu, mai roto mai te pohe. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa o tā te ʻenemi e rave nei, tūraʻihia mai, haʻapaʻohia mai te taʻata, te haʻapaʻoraʻa ia te mau faʻaueraʻa o tā te Atua, tā te taʻata e haʻapiʻi nei, ʻaita rā te Atua i roto i te faʻanahoraʻa, tei rāpae au aʻe tātou i te Atua, e tē piʻi mai nei te Atua ia tātou, ʻia hoʻi faʻahou i roto iāna, ʻeiaha i roto i te taʻata, e haere mai rāpae au roto i te faʻanahoraʻa taʻata, haere mai rā i roto i te haʻapaʻoraʻa tā te Atua i haʻamau mai te ʻōmuaraʻa e a muri noa atu, ʻaita tōna hopeʻa. Māuruuru, mea ʻorometua, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. Nō te mea e tae atu hoʻi tātou i reira, nō te mea tē ʻitehia nei tātou i teie mahana, e tē vai nei te hōʻē tuhaʻa rahi o te nūnaʻa o te Atua, teie mau faʻaroʻo, te fāriu ʻē i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Te uiraʻa ʻorometua Jeff. E aha te tumu? ʻUa fiu ānei rātou i te parau a te Atua? Teie mau taʻata e haʻapiʻi nei ia rātou. E nāhea ia tātou, ʻia tātara, te tātararaʻa a te Pīpīria i te mau parau nō te hara. E aha te hara? ʻOia hoʻi, te faʻahaparaʻa ia i te ture a te Atua, e ʻere ānei? E te auraro ʻore, e te auraro ʻore ra i tāna ra ture. ʻOia mau ānei, ʻorometua Jeff? E, ʻoia, parau pāpū roa tēnā, tē haʻapāpū ra te ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu, ʻa haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. E i teie mahana, e mai te mea ra ē, ʻia paraparau tātou i te parau nō te Atua, i roto i te faʻanahoraʻa o tāna mau ture, Tei ʻō nei tātou i te ui maereraʻa, e aha ia terā hoa ia, ʻua tano ānei teie ture nō tātou teie mahana, ʻaita ānei tēnā ʻohipa i tō tahito na, ʻua haʻamauhia mai tēnā mau ture nō te ʻĀti Iuta i terā ra tau, nō tō rātou turituri. Teie nei, tei roto tātou i te anotau o te aroha, te here faʻaite ʻore o Ietu, e nehenehe noa atu ra tātou e rave mai tā tātou e hinaʻaro, e nō te mea, e faʻaʻore mai hoʻi Ietu tā tātou hara, nō te mea, ʻua ʻī ʻoia te aroha e te hāmani maitaʻi. Terā rā, e au tātou ʻia ara te mau manaʻo faʻahapehape, nō te mea, te parau nā te Atua, i vai na ʻōna i mūtaʻa iho ra, tē vai ra, e vai ā ʻōna a muri noa atu. E terā ia tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, nō te mea, mai te peu noa atu paʻi tē ora tātou i roto i terā huru feruriraʻa. Terā mau ture, ʻo tei haʻamauhia i mūtaʻa iho ra, nō terā noa mau tamariʻi o ʻĪteraʻera. ʻEiaha rā nō tātou i teie tau. ʻAita ānei tātou e tūrori ra tō tātou manaʻo, te nā ʻō ra ē, e aha e aroha, e Atua aroha mau hoʻi ia teie Atua, nō te aha paʻi ia e hōʻē tuhaʻa o tāna tamariʻi e faʻahepo ʻōna teie mau ture, ʻa vai tātahi ra, ʻaita e tuʻutuʻu haere noa atu ra, nā te marū e arataʻi. ʻEiaha tātou e tūrori i terā manaʻo, nō te mea, te Atua hōʻē ā ʻōna ananahi ra, teie mahana e a muri noa atu. Tāna parau, ʻo ʻōna tei poiete ia tātou i roto i te faito aroha, faito ʻore, tā tātou noa, i te nā ʻō ra, ʻua hinaʻaro mau ānei vau terā Atua ei Atua nōʻu e arataʻi iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa. I te mea ʻoe tō tātou oraraʻa, e ʻere hoʻi te oraraʻa ʻōhie. E teie mahana, ʻua mātau noa tātou te oraraʻa e tāmau i niʻa i te pitopito, e ʻere ānei? E nā te hōʻē taʻata tāfata teata, pata atu ra ʻōna i te nūmera mātāmua. E mai te peu e ʻua tae te manaʻo ra, ʻa faʻaea ʻōna i te hōhoʻa teata. ʻAita i māuruuru ra, taui atu ra ia, haere atu ra ia mātaʻitaʻi i te tahi mea, te tahi mea. E teie mahana, ʻua haʻati tātou, terā tō tātou oraraʻa, ʻaita paʻi pāpū maitaʻi i tō tātou tiʻaraʻa. ʻOia hoʻi, mai te peu e haere tātou i te parau nō te māʻa, e aha tāʻu hinaʻaro ʻamu ʻāruʻa āna. Rahi te faʻanahoraʻa o te māʻa e vai ra ʻua haʻati tātou. Mai te peu hinaʻaro ʻo Hiro ʻamu te poisson cru, ʻua rau huru te poisson cru e vai ra teie mahana. Mai te peu hinaʻaro ʻamu hōʻē mea, hōʻē couscous, tē vai atoʻa ra te couscous. ʻUa ō tātou i roto i te anotau ʻōhie. Te fifi, te tumu paha, te taʻata ʻore tāmau ai i roto i te parau nā te Atua, nō te mea, ʻaita paʻi tātou i ora i roto i te faʻanahoraʻa fifi mau, mai terā mau fenua e faʻaruru ra te mau ʻati e te pohe. Tei tātou i te taime hopeʻa roa, e riro hoʻi mai i te Atua ra. E au tātou ʻia ara, tē faʻahiti ra ʻoe ʻāruʻa ra, e rave rahi mirioni taʻata ʻaita e haʻapaʻo ra te parau nā te tāpati. ʻAita tōʻu manaʻo haʻapeʻapeʻa roa ra i reira. Te vāhi tāʻu haʻapeʻapeʻa ra, ʻo rātou ʻo tē haʻapaʻo ra i te tāpati, ʻaita rā haʻapaʻo ra mai au tā te Atua, e au ra e, mai terā reo iti i roto i te ʻoire, e te nā ʻō ra, e aha ʻua parau hoʻi te Atua iāʻu ʻurua e, ʻia ʻamu na ʻurua pūrua terā mau māʻa e pohe ʻurua. Te nā ʻō ra e ʻaita, e ʻere te reira tāna parau. ʻUa parau ʻōna, nehenehe māua e ʻamu te mau rāʻau atoʻa, ʻia rā teie. E roto i te parau nō te tāpati ānei, tē peʻapeʻa nei ʻo teie mahana, tē vai tātahi te nā ʻō ra e, e aha ia, tē fifi ra ʻoutou mai te peu e rave riʻi vau e tau hora riʻi noa te mahana tāpati. E ʻere te reira te tororaʻa rima a tātou teie mahana, ʻoia i te faʻaitoitoraʻa ia, te mau taʻata atoʻa, i te tiʻa pāpūraʻa i tō rātou tiʻaraʻa, ʻua māramarama ānei rātou te hoʻo tā te Atua i hōroʻa i niʻa i te tātauro i Kalivari nō tō tātou ora ʻāruʻa iho. E, mai te peu paʻi tē nā ʻō ra te Atua, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi, tē nā hea ra ʻo mea ʻo Tāvita, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi e ʻore roa e ʻere. Tē peʻapeʻa ra tātou, tātou, e ue, ʻua fifi aʻe tātou i tō tātou ʻatiraʻa e te taʻata, i te ʻatiraʻa e te Atua. E mea peʻapeʻa anaʻe te taʻata ʻia fārerei i te taʻata, e ʻore rā terā ʻatiraʻa e vai ra i te Atua. Tāmau roa te fārereiraʻa hōʻē mahana, te fārerei roa hōʻē tuahine, te ʻiteraʻa mai au e, e ue, tei niʻa te taha o te vaha, tē mumi atu ra te ʻavaʻava. Nā ʻō atu ra e tuahine ānei ʻoe e paʻapaʻa ai tēnā ʻohipa tā ʻoe. Nā ʻō atu ra iāna e, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa i te ʻatiraʻa e vai ra e te taʻata e te taʻata. Terā rā ʻatiraʻa e vai ra i roto iā ʻoe e tō ʻoe Atua. Te reira te mea faufaʻa aʻe, te reira tā tātou e ʻatuʻatu, te reira tā tātou e faʻaitoito. E roto i te haʻapiʻiraʻa, tē haʻamāuruuru nei ʻoe i te Atua nō te mea, ʻia hiroʻa tātou ē, tē vai ra te mau mārēraʻa a Tātane. ʻAita ʻōna e tuʻu noa atu e ʻua upoʻotiʻa Ietu i niʻa i te tātauro, tāna hiaʻai, tōna hinaʻaro, ʻia nehenehe te pau te rahiraʻa, e pau iāna, nō te mea ʻia haere ʻōna terā taime i roto i te auahi tā te Atua e faʻataʻa nō te mau feiā e tei auraro i tāna mau ture, ʻia haʻapaʻo ʻōna anaʻe ʻia auraro i te auahi, ʻia rahi rā te taʻata i roto i te faʻanahoraʻa. ʻAita te manaʻo hinaʻaro ra e faʻariʻariʻa te taʻata. Pārahi rā, feruri maitaʻi. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie tō tātou oraraʻa. Mea rahi te mau fifi e tā tātou e nehenehe e faʻaruru, e ora ia tātou ʻia tūtonu roto i te pure, roto i te tuatāpaparaʻa. Haere marū, te mahana, e ora hinaʻaro na e tātou hōʻē mea, e foʻi roa hoʻi terā taime. ʻAita, hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia haere marū noa, ʻia nuʻu noa, roto i terā ʻatiraʻa e vai ra roto iāna ia tātou, e tae atu i te mahana, terā haʻamaitaʻi hopeʻa, ʻoia hoʻi fārerei na e tātou ia Ietu i hoʻi na mai ʻōna nā niʻa i te ata o te raʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Jeff. Te aroha, e nō te auraroraʻa, ʻorometua. E aha te mau rāveʻa nō tātou i teie mahana, ʻia au hoʻi i te auraroraʻahia i te Atua, i roto i tāna mau ture. Te uiraʻa i ʻō nei ʻorometua. E aha te tumu, mai te haʻamau, ʻia auraro na ʻoe, ʻaore rā, ʻia auraro na ʻoe i te ture a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ora mai, ʻia tae hōʻē taime. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi te uiraʻa, uiraʻa faufaʻa roa teie ʻo tāʻu e ui nei, e. Te parau nō te auraroraʻa mea ʻōhie ānei, mea teimaha ānei. Te huru paʻi ia tō tātou mau ʻāʻau. ʻUa tae ānei tō tātou mau ʻāʻau i te Atua ʻaore rā ʻaita. Mai te peu ʻaita tō tātou ʻāʻau taʻatoʻa nō te Atua, mea fifi roa nō tātou i te haʻapaʻo. E ʻimi hoʻi tātou i te tahi mau ʻōtoheraʻa, te tahi mau faʻanahoraʻa nō te parau ē, ʻeita e haere, ʻeita e haere, ʻeita e maraʻa, ʻeita e maraʻa ʻia haʻapaʻo i te reira mau ture. Mai te peu rā, tē vai ra tō tātou ʻāʻau, ʻua tae, ʻua aroha, ʻua here mau ā tātou i tō tātou Atua, e hōroʻa mai te Atua e te māramarama, te paʻari nō tātou, e te pūai, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo, tē nā ʻō ra paʻi te hōʻē ʻīrava i roto i te Taramo ānei, tē nā ʻō ra paʻi tāʻu ra mau ture, e ʻere ia mea teimaha. ʻO te Atua terā parau. ʻUa ʻite te Atua i te mea ʻo tāna e hōroʻa nō te taʻata, ʻua ʻite maitaʻi te Atua te huru o te taʻata. I tō te Atua hōroʻa mai te faʻanahoraʻa e ʻite ʻōna ē, ʻeita e maraʻa i te taʻata. Terā parau ē, terā mau taʻata ʻo tē parau ē, ʻeita e maraʻa, nō te mea, ʻaita hoʻi rātou i hinaʻaro, e rave noa tāua hōʻē hiʻoraʻa nō te hōʻē taʻata mea pātūtū, mea pōria maitaʻi, ʻia parau na ʻoe āna e haʻapararai. E parau mai hoʻi ʻōna, ʻeita e haere. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita hoʻi ʻōna i hinaʻaro. Pauroa te mau mea ʻia hinaʻaro na tātou, e roaʻa hoʻi ia tātou. Te uiraʻa rā nō tātou e mea faufaʻa atoʻa. Tē faʻafaufaʻa ra ānei tātou i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, ʻaore rā, tē hiʻo māmā noa ra tātou i teie nei faʻanahoraʻa. Nehenehe paha te parau, te rahiraʻa o te parau ʻaita. Tē tiʻaturi nei ʻoe, tē vai nei te Atua, tīrā atu ʻoe. ʻUa ravaʻi na ānei te reira mā te parau ē, ʻoia mau, ʻua ʻite ʻoe tē vai nei te Atua, terā rā, ʻeiaha ʻoe i ʻō mai nō te mea, ʻaita te mea tōʻu nō ʻoe. E rave ʻoe i tōʻu mau hinaʻaro faʻahope, ʻua pauroa tōʻu hinaʻaro, ʻia fifi noa atu vau, ʻua ʻite ʻoe e piʻi ʻoe iā ʻoe, nō te mea, e pāhono mai hoʻi ʻoe. E ʻere te reira te huru o tō te hōʻē taʻata ʻo tei ʻite ʻoe i te Atua. Hōʻē taʻata ʻo tei ʻite, ʻo tei fāriʻi i te Atua i roto i tōna oraraʻa, tōna oraraʻa, e tōna haʻapaʻo noa iāna iho. Haʻapaʻo ʻōna i te taʻata ʻua haʻati mai tōna mau taʻata tupu, te mau taʻata atoʻa tē vai ra roto i te ʻere, roto i te veve, roto i te māuiui, te faʻanahoraʻa o te hōʻē taʻata nō te Atua, terā hoʻi ia tā Ietu i faʻaʻite mai, vaiiho mai te taime, i ora mai ʻōna rotopū i te oraraʻa o te taʻata, ʻoia hoʻi, te tautururaʻa te mau taʻata tē pārahi ra roto i te ʻere, te veve ānei, ʻaita e māʻa ānei, ʻaita e ʻahu ānei, te reira te ʻohipa ʻo tā Ietu i ora mai, te reira atoʻa tāna i tītau mai ra nō tātou. Teie nei, nehenehe tātou parau ē, ʻeita e maraʻa ia tātou, nō te mea, tē vai ra roto i tō tātou feruriraʻa, roto i tō tātou mau ʻāʻau, te mau ʻohipa ʻo tā tātou e manaʻo ra, mea faufaʻa aʻe. Nō te reira tātou parau ē, ʻeita e maraʻa ia tātou, nō te mea, tē vai ra te mea ʻo tātou hinaʻaro e tuʻu i tō tātou pūai taʻatoʻa, nō te ʻimi moni paha, nō te faʻarahi paha i tō tātou fare, nō te faʻahoʻorahi mai i te rahiraʻa mau parau uira e vai nei. Terā, nā tātou ʻia hiʻo, tei hea paʻi tātou te vairaʻa i teie nei mahana. E aha paʻi te mea e vai ra roto i tō tātou ʻāʻau, roto i tō tātou nei feruriraʻa, ʻo te Atua anaʻe te reira. Mai te peu, ʻua hinaʻaro tātou i ʻimi i te Atua, e ʻia nehenehe te Atua i ʻite ia tātou. Hōʻē noa ia faʻanahoraʻa, haere ia tātou roto i tāna ra parau, e taiʻo tātou i tāna ra parau, e heheu tātou i tāna ra parau, e uiui ia tātou i terā uiraʻa, tē rave ra ānei vau i te hinaʻaro o te Atua i teie taime, i teie nei hora. ʻAore rā, tē rave noa nei vau i te tahi mau faʻanahoraʻa o tā te taʻata noa i hāmani, e peu noa te reira tā te taʻata e faʻanaho mai, ʻo tāʻu ia e peʻe ra i teie nei mahana. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, tē nā ʻō ra teie nei puta ʻApotarupo ē, haere mai tātou i rāpae au roto i teie nei faʻanahoraʻa. Roto i te parau tē faʻahiti ihora ʻoe i te parau nō teie nei hara. ʻOia hoʻi, Pīpīria tē nā hea ra. Te raveraʻa i te hara, faʻahapa ia i te ture. ʻOia hoʻi, hōʻē ʻohipa ia ʻaita ʻoe e auraro ra i te ture. Te parau nō te tāpati. Tāpati tā te Atua i faʻanaho mai te hitu o te mahana. ʻUa riro ānei te reira ei ture? Nōʻu, ʻua ʻite vau, e ture te reira nā te Atua, e ʻere hoʻi e ture nō te faʻaʻohipa-rahi-raʻa ia tātou, ʻaita, e ture nō te tautururaʻa ia tātou, tautururaʻa i te aha? ʻIa haʻamanaʻo tātou i te pauroa te hepetoma tē vai nei te Atua, e au tātou i haʻamāuruuru i te Atua nō tōna maitaʻi ia tātou, e tē vai atoʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua e fārerei i tōna mau taʻata. Terā ia tōna auraʻa, haere tātou i te vāhi haʻamoriraʻa, haʻamori tātou i te Atua, faʻateitei, faʻahanahana iāna. Te reira te faʻanahoraʻa o te mahana tāpati, faʻahaʻamanaʻoraʻa tē vai ra te Atua, e tē vai atoʻa ra te tahi ʻatiraʻa o tāna hinaʻaro ʻia ora e tōna ra mau tamariʻi. Nō reira, ʻua riro te parau nō te maʻitiraʻa, mai te peu, mai tāʻu faʻahiti ihora, ʻua tae te manaʻo, e ʻere te mea teimaha te reira. Mai te peu rā, ʻaita hoʻi tātou e hinaʻaro, noa atu hoʻi e hōroʻahia mai te tahi mau manaʻo māramarama maitaʻi, te tahi mau ʻīrava pāpū maitaʻi i roto i te Pīpīria, nō te mea ʻaita te manaʻo i tae, e ʻite hoʻi tātou e ʻanaʻanatae, nō te mea vāhi ʻē roa tō tātou mau manaʻo. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i te parau nō te hereraʻa i tō tātou Atua, te haʻapaʻoraʻa i tāna parau, te huru ia o te faʻaotiraʻa o tāʻu e faʻaoti nei e tōʻu Atua. ʻUa hinaʻaro ānei vau te Atua tōʻu tāpena, nā te Atua e arataʻi i tōʻu oraraʻa, ʻaore rā, nāʻu noa hoʻi e faʻaitoito iāʻu, e nāʻu noa hoʻi e faʻatere i tōʻu. E tiʻamāraʻa tō tātou, mā te parau ē ʻoia mau, te Atua, ʻua hinaʻaro iā ʻoe, ʻaore rā, mā te parau ē te Atua, ʻaita e besoin iā ʻoe, vau nei hau, nā vau noa hoʻi vau, te reira atu ē. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau tātararaʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei. E te piʻiraʻa nō ʻō mai i te raʻi, i te nūnaʻa. E tō atoʻa ʻĒtārētia, ʻia faʻaturahia te ture a te Atua. E ʻia haere mai i te feiā faʻaroʻo i rāpae i te mau taʻata atoʻa. Tei ia rātou taua tiʻaturiraʻa ra i te Atua. I roto i teie ʻīrava tā ʻorometua i hōroʻa mai nei, i roto i te Exodo 31 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ʻoia ē, e teie nei, e haʻapaʻo te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te tāpati i terā ra tau. E faʻariro hoʻi i te reira ei mahana faʻaauraʻa, e tae noa atu i terā mau uʻi atoʻa i teie mahana. E ʻere nō tātou anaʻe i roto i te ʻĒtārētia, ʻorometua Jeff, ʻaore rā te mau nūnaʻa atoʻa, e tē vai atoʻa ra teie uʻi ʻāpeʻe atoʻa mai nei tātou i teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia auraro i teie mau ture tā te Atua. E, ʻoia mau, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i terā faʻahitiraʻa tā Exodo te pene 31, e i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra te Atua iā Mōte, e au iā ʻoe ʻia haʻapiʻi i tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia auraro teie mau tāpati, e riro te reira nōʻu e ʻo rātou ei tāpaʻo, e ʻite ai rātou ʻo vau tō rātou Atua. Mea faufaʻa maitaʻi teie haʻapiʻiraʻa, nō te mea, ʻia ʻore tātou e ara i te haʻapiʻi, mai tā te Atua i parau iā Mōte i terā ra tau, ʻia nehenehe ʻoia i haʻapiʻi i teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera, te faufaʻa nō teie ʻohipa, ʻoia teie auraroraʻa te mahana tāpati, nō te mea, ʻia ʻore tātou ʻia vai i roto i terā haʻapiʻiraʻa, e morohi ia tātou, e moʻe ia tātou ē, e Atua ʻo tei poiete i te raʻi i te fenua. E hiʻo noa ana tātou, ʻua haʻati tātou terā mau feiā, ʻaita rātou i te faʻanahoraʻa nō te parau nō te pureraʻa, ʻaore te parau nō te vai mau ānei te tahi Atua i niʻa ia rātou. E rave noa hoʻi rātou te ʻohipa, tā rātou hinaʻaro, ʻia taoʻahia rātou, ʻia monihia rātou, e rave noa atu ai te ʻohipa hitu mahana i niʻa i te hitu mahana. Faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa, ʻaita tātou e mea fānau mai mai te raʻi nei i te raʻi nei, e tē vai ra tō tātou hōʻē Atua. Nō te mea, roto i te hōhonuraʻa o te taʻata, roto i te poieteraʻa ʻōna, ʻua ʻite te Atua ē, tē vai ra terā mea tiʻuhia roto i te mau taʻata atoʻa, terā ʻia hiaʻai tē vai nei te hōʻē Atua i niʻa iāna, tātou rā te faʻaroʻo, te reo i te parauraʻa mai ia tātou ē, ʻeiaha paha nā ʻō, ʻa rave paha mai terā. E te parau nā te Atua tē haere mai nei e faʻaitoito ia tātou ʻia haere nā reira, nō te mea, e ui ra tātou ʻia hiroʻa, e te parau nō te hara, te ʻōfatiraʻa ia i te ture a te Atua. Nō rātou paʻi tei manaʻo ra ē, e ʻohipa tahito teie, e nehenehe tātou i roto i te pāpaʻiraʻa ia Itaia, i te pene hopeʻa, tē nā ʻō ra roto i terā raʻi ʻāpī, terā fenua ʻāpī, te mau tāpati atoʻa, te mau ʻāvaʻe ʻāpī, e haere mai te nūnaʻa taʻata o te Atua, ʻo tei faʻaorahia, ʻo tei ora roto i te ora mure ʻore, e haere mai rātou te mau tāpati atoʻa, haʻamori i te Atua. E ʻere te ʻohipa ʻo tei haʻamoʻehia e te Atua, ʻua tuatāpapa mai tātou te hepetoma mea nāhea te ʻohipa e tauiraʻahia mai roto mai te tāpati mau a te Atua, e te mahana mātāmua o te hepetoma. Tā tātou ia e faʻaitoito nei i te faʻaararaʻa a te mau taʻata atoʻa, e ʻoia rātou i hoʻi mai i te faʻanahoraʻa a te Atua. E reira e tiʻa ai. E ʻere hoʻi te ʻohipa ʻōhie, nō te mea, ʻia hahi ʻē tātou, niʻa nō te parau nō te tāpati, i muri mai, mea rahi ā te vāhi tā tātou hahi ʻē. Tē haʻamanaʻo ra vau, tē faʻatiʻa atu ra ia Hiro te mau mahana aʻenei, roto i te mau ʻaitauiraʻa roto hoʻi te mau rāveʻa tā tātou. Tē nā ʻō hōʻē mahana, ʻua hōroʻahia mai nei iāʻu ʻia paina teie poti ʻōhopu tō mātou, mai Punaʻauia ʻia fano atu ai i Huahine. Tē nā ʻō mai ra tō taeaʻe, nā ʻoe e paina tō tātou poti, i ʻō noa ʻoe i te ʻaveiʻa, e 5 hora, faʻaara mai ʻoe iāʻu, ʻua tāpae tātou Huahine. Terā tō tātou tere, terā te ʻaveiʻa. Nā ʻō atu ra, ʻeiaha ʻoe e peʻapeʻa, haere ʻoe e taʻoto. Tere atu mātou, mea tanotano noa hoʻi te miti, tanotano te tere. E ara mai nei tō taeaʻe, nā ʻō mai nei ʻua tāpae tātou i Fare, nā ʻō atu ra hoʻi ʻaita e fenua i mua. Nā ʻō mai nei e aha ia huru, ʻua haʻapaʻo maitaʻi ʻoe tā ʻoe ʻaveiʻa, nā ʻō atu ra e hoʻi, faʻaora mai, nā ʻō mai nei ʻua hahi ʻē ʻoe tāʻu hoa. Nā ʻō atu ra e aha ia huru. Tē neva ra mai māua e Huahine te ʻaoʻao, ʻo nā paʻi hotu i te haere. E ʻere te vāhi rahi roa i hapehia. Mea rā te reni ātea, hahi ʻē na e tātou mea ātea roa. Ture a te Atua, ʻua ʻite mai te Atua e aha te mea tano nō tātou. Tā tātou noa, te auraroraʻa, te Atua, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō te mea e taʻata hara pauroa tātou. ʻIa hiroʻa anaʻe rā tātou ē, mea nāhea tō tātou fāraʻa mai i teie nei ao. E noa atu ā te parau nō te hara, ʻua tono mai te Atua i tāna tamaiti ʻia pohe i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe tātou i ora. E ʻere, nehenehe nō te Atua i te hōʻē ʻamoraʻa mata, e ʻāmau roa te parau nō tō tātou oraraʻa, terā rā, tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite te fāito o tōna here aroha fāito ʻore i niʻa ia tātou. E aha ia huru metua mai te huru. ʻAita ia tātou hinaʻaro ra e peʻe iāna roto i teie nei mau faʻaitoitoraʻa tāna, ʻo vai aʻe hoʻi tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pātoʻi i teie rima toro noa mai i te Atua ra. Teie te tahi mau manaʻo nō te pāhonoraʻa atu iā ʻoe. Māuruuru ʻorometua. I roto atoʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tāna piʻiraʻa i te mau, mai iā ʻĪteraʻera i haʻapaʻo i te ture a te Atua, e riro ei ʻite pāpū nō te ao nei. Tā tātou atoʻa e haʻapaʻo maitaʻi, tē riro ei ʻite pūai nō te arataʻiraʻa i te taʻata i te Metia ra. I roto i te Māteri pene 7 ʻīrava 2, ʻorometua Hiro, e haʻapaʻo i tāʻu nei mau parau, e ora ia ʻoe. E tāʻu nei ture, ʻua riro ia te ture a te Atua mai te hōʻē ʻōriʻo mataara, ʻorometua. ʻOia mau. Māuruuru maitaʻi, e faʻahitihia terā te parau nō teie nei ʻōriʻo mata, te auraʻa mea faufaʻa roa ia te reira. ʻEiaha ia tātou e haʻuti i te reira te mea faufaʻa. Te parau nō te tāpati, e ture te reira, tē nā ʻō ra te ture a te Atua, ʻaita ia tōna e faʻaearaʻa, ʻaita tōna mure e faʻaearaʻa, ʻia tae i te hōʻē mahana, e faʻanahoraʻa mure ʻore te reira. Roto i tō tātou nei oraraʻa, te tahi mahana aʻenei, tē ui mai nei te hōʻē taʻata iāʻu, tē nā ʻō mai ra, ʻoutou i te mau mahana here atu, ʻaita ʻoutou e ʻamu i te puaʻa. Tē nā ʻō ra, nō te aha ʻoutou ʻaita ʻoutou e ʻamu i te puaʻa? Nā ʻō atu ra, ʻua pāpaʻihia roto i te parau nā te Atua, ʻua ʻite e te Atua, e ʻere te reira ʻiʻo ʻanimara i te mea maitaʻi nō te ea, nō te tino. Tē nā ʻō ra, ʻaita, roto i tōna manaʻo, tē nā ʻō ra terā taʻata, ʻaita, tōna manaʻo, mea ʻino i terā ra tau. I muri mai rā, nehenehe e ʻamu. Nā ʻō atu ra vau, hōʻē ʻohipa mea ʻino, i te pae ʻōna ʻia tae na i te hōʻē tau, e maitaʻi mai ʻōna. ʻIa ʻino na ʻōna, e ʻino ʻōna e hope noa atu, ʻaita tōna hopeʻa, tē nā ʻō ra, Tē ui ra ʻoia na, nō te aha paʻi te ʻōmuaraʻa mai tāna e manaʻo ra i te mau tau, mau ʻāti Iuta, ʻua ʻōpanihia, i ʻamuhia te iʻoa puaʻa, nō te aha? Te parau, tē pāhono mai ra, nō te mea, mai ʻino te reira, ʻaore i muri mai, e te mahana, ʻua maitaʻi mai te mahana. Terā ʻinoraʻa, tē ʻino noa ra i tōna hopeʻaraʻa. Te parau nō te maitaʻiraʻa, nō te moʻaraʻa o te mahana tāpati, mai te tau i haʻamauhia mai nā te Atua nō te taʻata, e tae roa mai teie mahana, ʻaita terā moʻaraʻa i ʻore. Tē moʻa noa ra, e moʻa ʻōna, e moʻa ʻōna, e a muri noa atu, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Teie nei roto i tō tātou nei oraraʻa, parau mau, nā vai terā faʻahuruʻēraʻa? ʻO Tātani teie e tūraʻi nei, ʻia nehenehe ʻia faʻahuruʻēhia tāna ra parau. E teie nei mahana, ʻua ʻō paʻi tātou roto i terā faʻanahoraʻa, roto i terā tau ē, nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni, on peut aussi, e nehenehe noa, ʻaita e peʻapeʻa, nehenehe noa. Roto i terā faʻanahoraʻa, te manaʻo o te taʻata, nehenehe ʻoia te taʻata e manaʻo ē, nehenehe noa. Hōʻē faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua i haʻamaitaʻi, i haʻamoʻa, e vai ʻōna e a muri atu, a muri noa atu, eʻita te taʻata e nehenehe, ʻaore rā, eʻita ʻōna e tiʻa ʻia faʻahuruʻē i te parau nā te Atua. ʻUa ravehia te reo ʻohipa, e, ʻua ravehia, e te vāhi peʻapeʻa e rave rahi mau mirioni, mau miria, mau taʻata, ʻo tei peʻe roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa hape, e te vāhi peʻapeʻa atoʻa i teie mahana, ʻua peʻe rātou mā te ʻore rātou i te, ʻua hape teie faʻanahoraʻa, eʻita e mea tiʻa i mua i te Atua, tā te Atua, e taiʻo tātou i tāna parau, haʻapaʻo tāna, mai tāna e faʻaue mai. Tē haʻamanaʻo ra tātou inanahi nei, tē faʻahaʻamanaʻo ra te perofeta Ezekiela roto ia tātou i te pene 20, ʻīrava 19, tē nā hea ra teie nei, tē nā ʻō ra, ʻo vau ʻo Iehova. ʻO tō ʻoutou Atua, ʻo vai te Atua? ʻO Iehova. ʻO tāʻu ra haʻapaʻoraʻa, tā ʻoutou ia e haʻapaʻo. Te ʻohipa e haʻapaʻohia mai te Atua, hiʻoraʻa ʻo tā Ietu i hōroʻa mai, tē nā ʻō ra e peu mātau nā Ietu i te mahana tāpati haere i te tūnato. E ui ia tātou, nō te aha Ietu i haere mahana tāpati i te tūnato? Nō te aha ʻaita ʻōna haere i te dimanche, haere i te monirē, haere, nō te aha te mahana tāpati e peu mātau, nō te mea ʻua ʻite te Atua ē, ʻua ʻite Ietu e mahana tāpati, mahana nō Iehova, nō tōna metua tāne, e au ʻōna i haʻapaʻo i te reira mahana. E tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻōna roto i te puta a Ezekiela ē, ʻo vau ʻo Iehova, tō ʻoutou Atua, ʻo tāʻu ra e haʻapaʻo ra, ʻo tā ʻoutou ia e haʻapaʻo ra. E tāʻu nā faʻaauraʻa, ʻo tā ʻoutou e faʻaau, terā, e aha terā faʻaauraʻa, terā e faʻaauraʻa, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, e ono mahana nā ʻoutou, ʻāreʻa rā te hitu o te mahana, e mahana tāpati te reira ʻo tāʻu haʻamaitaʻi, ʻo tāʻu ia haʻamoʻa, ʻo tāʻu e ani atoʻa ra ia ʻoutou, ʻia haʻapaʻo atoʻa i te reira mahana, ʻaita ʻōna e parau, ʻia tae na i te hōʻē taime, e haʻaʻore vau i terā mahana, ʻeiaha ʻoutou e haʻapaʻo, ʻaita te Atua i faʻahiti noa i te reira, nā vai te reira parau faʻahiti, nā te taʻata e faʻahiti. E tē nā ʻō ra ʻāpōsetolo Paulo ē, ʻāpōsetolo Paulo ē, mai te peu e haere tātou e parau ē, ʻua faʻaʻorehia ʻore, ʻua tuʻu faʻahou ia, eʻita tōna iʻoa e puta mai roto i te puta ora. Terā e tōna auraʻa e pohe ia tō muri mai. ʻEiaha tātou e faʻahuruʻē i te parau nā te Atua. ʻO vai hoʻi tātou mā te parau e nehenehe tātou e faʻahuruʻē? Eʻita tātou e nehenehe e faʻahuruʻē, ʻo Tātani anaʻe ʻo tē hinaʻaro, ʻo tē faʻatupu roa i te faʻahuruʻēraʻa. ʻEita rā tātou e rave i te reira ʻohipa, nō te mea nā Tātani hoʻi te reira ʻohipa. E rave tātou i tā tātou, e aha tātou, tē nā ʻō ra, haʻapaʻo tātou i te mea ʻo tā te Atua i haʻapaʻo mai, e te mea atoʻa tā te Atua e faʻaue mai ra i te mau taʻata atoʻa, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, faʻatura atu i te reira mahana, nō te mea mahana moʻa te reira, mahana te reira nō te Atua iho. Terā. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi teie mau haʻamāramaramaraʻa. ʻOrometua Jeff. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i te Mesia nā roto i te faʻaroʻo, tōna aroha, te tāmāraʻa ia ia tātou, tō tātou taʻata tahito. E hōroʻa mai te reira te hōʻē pūai nō te aroha, e nō te auraroraʻa i te Mesia. Te uiraʻa i ʻō nei, e aha te ʻōpuaraʻa a Ietu nō te pārururaʻa ia tātou, e tae noa atu i te pohe, ʻia fā mai te tamaʻi hopeʻa? ʻOrometua. ʻOia hoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa te hiaʻai o Ietu, ʻia nehenehe tō tātou huru hohonuraʻa. ʻAita e roaʻa ra ʻāʻau nā roto i te reo Tahiti, terā paʻi e parau ē tō tātou caractère, ā? E nātura tō tātou, nātura tahito. Tātou huru. Tō tātou huru mau, ʻia tauihia. Nō te mea, ʻia ʻore tātou e ō roto i te faʻanahoraʻa nō te tuatāpapa, nō te parau nā te Atua, nā mua roa, e au tātou ʻia maʻiti, ʻoia mau, ʻoia tō tātou Fatu, e tō tātou Faʻaora. ʻO ʻōna te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻIa māramarama anaʻe tātou ē ʻo Ietu hoʻi tō tātou ora e ʻaita atu, e faʻaoti ia tātou i te hōroʻa tō tātou ora nōna. ʻOia hoʻi, Tē haʻapāpū ra ʻo Mareto i te pene 16, i te ʻīrava 16, ʻo tei pāpetito ra, ʻo tei tiʻaturi, ʻo tei pāpetito, e faʻaorahia ia. ʻO tei ʻore rā e pāpetito, e faʻaruru ia i te haʻavāraʻa hopeʻa. Teie nei, e au ia tātou i roto i te nuʻuraʻa o tō tātou oraraʻa, e faʻaoti te tahi taime, e teie te ʻēʻa tā tātou e rave. E tē nā ʻō ra te ʻāpōsetolo Pauro, mea nā reira aʻe tātou, e ʻere atu ra ia tātou tē ora nei, ʻo Ietu rā tei ora nei i roto ia tātou. I taua taime ra, e māʻiti anaʻe tātou i te hōroʻa o tō tātou oraraʻa nō Ietu, tā tātou ʻaroraʻa, e ʻere ia te mau feiā ʻua haʻati ra ia tātou. Tātou, e tā tātou mau fifi, tō tātou mau hepohepo, tā tātou e pupu i mua i te aro o te Atua, tauturuhia mai te Vārua Maitaʻi, i roto i te tuatāpaparaʻa te parau nā te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ara, e teie hoʻi te rāveʻa, tā tātou e au ʻia nā reira atu te haere, ʻia nehenehe ʻia tāmā terā huru tahito tō tātou, terā nātura hapehape, tano ʻore, i taua taime ra, e taʻa ia tātou i roto i tā tātou huru, e terā ʻatiraʻa e vai ra i roto ia tātou e tō tātou taʻata tupu, e ʻitehia ia te tahi tauiraʻa. Terā rā, e ʻere nā tātou e ʻite i te tauiraʻa rahi ia tātou. Nā vai ra mā rā ʻo te oraraʻa ʻua haʻati ia tātou, nā ʻō ra ē, ʻoia mau ʻua tauihia tuahine Ana, nō te mea mūtaʻa iho ra terā tōna huru, teie mahana, tē ʻitehia ra te hōʻē tauiraʻa rahi i roto iāna. E terā te fā o Ietu nō tātou, ʻoia hoʻi te ʻimiraʻa ia i te rāveʻa, ʻia nehenehe e faʻaora mai te rahiraʻa o tāna e nehenehe. Nehenehe nō ʻōna i te tahi ʻamoraʻa rima e taui tō tātou huru, e ʻere rā te mea tāna hinaʻaro ra, nō te mea i te taime ʻa poiete mai ai te Atua te taʻata nei, ʻua hōroʻa atoʻa ʻōna te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata i te māʻiti i te Atua, ʻaore rā ʻaita. Te reira paha te vāhi e fifihia ra tātou, e te tahi mau taime tē tāpūʻohie noa ra tātou i te parau ē, e aha paʻi ʻōna i te hāmani ia tātou ē, e ʻōna aʻe tō tātou Atua, ʻaita atu e tō tātou feruriraʻa, e hahi, e vāhi ē. E terā te mea faufaʻa nō tātou i te māramaramaraʻa, terā aroha tō te Atua, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te tiʻamāraʻa nō tātou ʻia māʻiti iāna. E ʻia peʻe aʻe tātou ia Ietu. Nā hea tātou e ʻite i te huru mau o Ietu, nō te mea tātou tē ora nei tātou e 2000 matahiti i muri mai, te taime ʻa fā mai Ietu i te fenua nei. Nā roto ia i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. E ʻimi tātou te mau rāveʻa faʻahonu. Pauroa te mahana, i roto i terā māramarama anaʻe mai tātou, auē ia aroha tō te Atua ia tātou nei. E reira tātou e faʻahoʻi ai i terā maitaʻi nō ʻō mai iāna ra, nā roto i te tuatāpaparaʻa tāna parau, te pureraʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia taui tō tātou hohonuraʻa. Nō te mea terā huru tō tātou ʻo tē tauihia, te reira tā tātou e ara atu i te raʻi. ʻEiaha te mau peu tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻIa te parau nō te pāpetito, te mea tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, ʻoia hoʻi, tō tātou ʻia haʻapoheraʻa terā nātura tahito tō tātou i roto i te pape. E tiʻa anaʻe mai tātou, i mua i teie hōʻē taʻata, tē faʻaʻite ra ia tātou tō tātou mau taeaʻe, tō mau tuahine, ʻua ʻōpua au i teie mahana i te peʻe ia Ietu, terā mau pape i tahito ra, ʻua hunahia ia i raro. Teie nei rā, roto i te ʻatiraʻa e vai ra, roto i te mau taeaʻe, te mau tuahine, e au ʻia ʻitehia terā marū, terā here taeaʻe mau, e terā huru te tahi e te tahi. ʻIa ora anaʻe te ʻĒtārētia i roto i terā faʻanahoraʻa, e ʻoaʻoa ia tō te raʻi, nō te mea te reira te fā tā te hōʻē metua hinaʻaro ra i roto i tōna ʻutuāfare, ʻere ānei? Hōʻē metua tāne, hōʻē metua vahine, mea au rānei nā rātou ē, ʻia tito noa te mau tamariʻi pauroa te mahana raro aʻe teie tiʻahapa? ʻAita, e te mea e hinaʻarohia ra, faʻatura te tahi i te tahi, turu te tahi i te tahi. I roto i te faʻanahoraʻa nō te parau nā te Atua tātou e nehenehe e tāpae i reira, nō te mea, te reira te fā tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou tātaʻitahi, te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Jeff. ʻOrometua Hiro. Inanahi nei, tē faʻaroʻo atoʻa nei au ē, te mau taʻata ʻia pohe anaʻe, e tē vai ra e monohia nā roto i te hōʻē reheu. I roto paʻi i teie mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi-noa-hia nei tātou i te mau mahana atoʻa, nā roto i te mau rāveʻa atoʻa o te rorovira, ʻāreʻa te taʻata ra, e hoʻi ʻoia i roto i te repo, nō te mea nō reira mai ʻoia. E teie mahana, tē haere noa ra teie nei faʻarepurepuraʻa i roto i te manaʻo o te taʻata. E aha te manaʻo tauturu nō te faʻaʻiteraʻa, haʻamāramaramaraʻa ia rātou ē, e teie mau ʻōpuaraʻa, e mau ʻōpuaraʻa hape anaʻe. ʻOrometua. ʻOia mau. Haʻamāuruuru faʻahou ā tātou i tō tātou Atua, nō te mea nā te parau a te Atua, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ra tātou, ʻia tae ana i te anotau hopeʻa, e hāmani te taʻata i tōna iho manaʻo, i niʻa i tāna e manaʻo ra, terā hoʻi tōna haereraʻa. E maoti rā te parau nā te Atua, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, ʻia pohe ana terā faʻanahoraʻa. Tō ʻoe tino, e vai noa nā roto i te repo, e ʻamuhia i te tuʻa, e riro mai ei repo i muri mai, terā te faʻanahoraʻa tā te Atua, e muri mai, tē vai ra te parau nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa. Terā te haʻapiʻiraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei. Teie nei nō tātou. Hinaʻaro ānei tātou e tiʻaturi, ʻaita tātou hinaʻaro, e tiʻamāraʻa tō tātou. Te vāhi faufaʻa roa rā nō te faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, pauroa te reira mau mea, te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia i teie mahana roto i te mau ʻĒtārētia e vai nei, e ʻaita tō roto i te parau nā te Atua, ʻua faʻaara ātea mai, ʻia tae i terā tau, e tupu te mau faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou roto i terā parau nō te haʻavarevare-raʻa, ʻaore haʻavare-raʻa. ʻIa haʻavare na ʻo Tātane, e aha tōna auraʻa, e aha tāna fā? ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tiʻaturi i te reira haʻavare, e ʻia tiʻaturi na te taʻata i terā haʻavare, e aha ia tōna auraʻa? Terā ia tōna auraʻa, ʻaita ia tātou i tiʻaturi faʻahou i te Atua i tāna ra parau, ʻua tiʻaturi rā tātou i te haʻavare a teie nei teni, teie nei ʻo Tātane. Terā tōna auraʻa, e aha ia tōna faʻanahoraʻa? Tē faʻaʻite ra paʻi te parau nō te Atua i roto i te ʻApotarupo ē, ʻia tae i te anotau hopeʻa, hou Ietu hoʻi mai, e piti paʻi pupu taʻata e fā atu i mua iāna. ʻO vai? Te mau puaʻaniho e te mau māmoe. Terā tōna auraʻa, e aha ia, nāhea ia tātou ʻia faʻataʻa na i te mau māmoe e te mau puaʻaniho? Te mau māmoe, te mau feiā ʻo tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua, ʻo tei faʻatupu i te mea maitaʻi, te mea i pāpaʻihia i roto i te parau nā te Atua. Te mau puaʻaniho, terā ia mau taʻata, te mau taʻata, ʻaita rātou i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻua haʻapaʻo rātou i te aha? ʻUa haʻapaʻo rātou i te haʻavare, haʻavarehia mai e rātou. Nehenehe tātou e parauparau, tē ʻoaʻoa ra tātou i teie nei mahana, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i ʻoaʻoa. E aha te faʻanahoraʻa i mua ʻia tae i terā mahana? Teie mahana, e rave rahi mau tauatini mau faʻaroʻo e vai nei, i roto i te tino o te fenua nei. I mua i terā taime, i mua i te haʻavāraʻa, i haʻavāhia, nō te aha tātou e haʻavāhia ai? Haʻavāhia ai tātou, mā te parau, tei hea roa tātou i te haʻamauraʻa i tō tātou oraraʻa? I niʻa i te Atua, ʻaore rā i niʻa i te haʻavare, haʻavarehia mai ʻo Tātane. E uiraʻa faufaʻa roa teie nō tātou tātaʻitahi ʻo tē faʻaroʻo mai ra i teie nei poʻipoʻi. E aha tō tātou tiʻaraʻa i teie nei poʻipoʻi? ʻUa tae paha i te taime, i reira tātou, e au tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, e aha te parau nā te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e aha te mea ʻo tei ʻore e haʻapaʻohia ra e tātou. ʻIa paʻi tātou e manaʻo noa ʻaita, e hōʻē ā faʻanahoraʻa, hōʻē ā huru, e ʻere hōʻē ā huru. Te māmoe, te puaʻaniho, puaʻaniho, e nehenehe hōʻē ā huru. Hōʻē ā paha tō rāua fētiʻi, e ʻere rā hōʻē ā huru, nō te mea te puaʻaniho, e pohe ʻōna, e te māmoe e faʻaorahia ʻōna. Terā ia tōna auraʻa, tei hea roa tātou, e puaʻaniho ānei tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻaore māmoe ānei? Parau mau, ʻaita e nehenehe, ʻaita tōʻu tiʻaraʻa nō te parau ʻoutou, e puaʻaniho ʻoutou, ʻoutou e māmoe ʻoutou. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te parau nā te Atua ē, mai te peu e peʻe tātou i te hinaʻaro o te Atua, e parau ia tātou e māmoe ia tātou. Mai te peu rā e peʻe tātou i te haʻavare a te teni a Tātane, e puaʻaniho ia tātou, e ʻua ʻite ia tātou, e aha te hopeʻaraʻa nō te puaʻaniho, e nō te māmoe. E manaʻo teie nō te tauturu ia tātou ʻia haʻapaʻo i te mea maitaʻi, ʻia haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e ʻeiaha rā tātou e haʻapaʻo i te mau mea haʻavarehia mai tātou. Nāhea tātou e ʻite? ʻIa tātou e faʻaroʻo noa, ʻa rave i te parau nā te Atua, ʻa heheu, ʻa taiʻo, ʻa pure, e aha te mea e toe ra ia tātou ʻia haʻapaʻo i teie nei poʻipoʻi? Terā, māuruuru maitaʻi te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē tae nei tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hopeʻa, e tau hora noa ake atoʻa. ʻOrometua Jeff, e aha te piʻiraʻa nō tātou i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻaore rā e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia peʻe paʻi terā aroha, e terā auraroraʻa o te Metia, o te Metia, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpeʻa i taua parau ra, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻOrometua. E, ʻoia mau, te tumu ia tātou e faʻaitoito ai i te mau taʻata atoʻa, te mau mahana atoʻa, ʻia tuatāpapa te parau nā te Atua. E reira tātou e ʻapo mai ai te mau tātararaʻa māramarama maitaʻi, nō te nuʻuraʻa te tau, mai te taime a poietehia mai te raʻi e te fenua, tae mai nei ia Ietu e te mau ʻāpōsetolo, e tae roa mai ia tātou teie mahana. Tā tātou fā hōʻē roa, ʻoia hoʻi te faʻaitoitoraʻa tā tātou mau taʻata, tā tātou mau fētiʻi, tō tātou mau hoa, ʻia nehenehe rātou ʻia ara. E tō tātou ao, tā tātou ora nei, tē vai nei te hōʻē ʻenemi, e ʻo tē ʻimi ra te pau, te rahiraʻa iāna, e tē ʻāua haʻati nei ia tātou, e i te taime tātou e e ara ai tē vai ra teie ʻati, tē vai ra teie ʻanimara taehae faʻaauhia te hōhoʻa o Tātani, teie riona, ʻua haʻati ra ia tātou. ʻUa ʻite noa tātou te parau nō te riona i roto paha te ʻāfata teata, mea ʻo mātou rā ʻo tei fātata roa atu i pīhaʻi iho i teie ʻanimara, ʻaita ïa paʻi mimi, e hōʻē noa tāʻiriraʻa mai ʻāvae i niʻa iā ʻoe, nehenehe tō ʻoe upoʻo e matara roa, ʻo tē faʻaara ra ia tātou ē, e ʻere te ʻohipa haʻuti. Faʻaara anaʻe mai te parau nā te Atua, tē ʻua haʻatihia ra tātou i teie ʻanimara, te riona, i te ʻimiraʻa te pau iāna ra, e ʻoia ia tātou e feruri ē, e nāhea tātou i te pāruru ia tātou. E tē hōroʻa mai nei te parau nā te Atua, te mau mauhaʻa e au ia tātou ʻia rave, ʻia nehenehe tātou ʻia pāruru ai ia tātou i roto i teie faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻeiaha tātou e faʻateʻoteʻo ia tātou i te tahi mau taime, ʻua ʻaravihi tātou i terā, mau maitaʻi paha ia tātou te mau ʻīrava e aha atu, e aha atu. Te mea, te tāpaʻo, tē faʻaitoito ra ia tātou i te ʻiteraʻa ē, tei roto mau ā tātou te parau mau, ʻoia hoʻi, rahi noa atu ā tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, e rahi roa atu ā tō tātou faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou, i taua taime ra tātou i te ʻiteraʻa i tō tātou faufaʻa ʻore, e tō vai ra mā tei niʻa aʻe ia tātou, tā tātou rā paʻi, te pureraʻa, faʻaitoito, te tahi e te tahi, te tahi e teie pāhonoraʻa, mea rahi atu ā te mau pāhonoraʻa i muri mai, terā, faʻaitoito, tē vai nei te mau tāpaʻo tē faʻaara mai nei ia tātou ē ʻoia mau, tē ora nei tātou i te anotau hopeʻa, e tē ʻitehia ra te ʻuʻanaraʻa te parau nō te ʻino, e au ra paʻi ē, tō tātou fenua ʻua riro na paʻi ē, ʻua tūʻite roa ʻo Tahiti nā mua e pārataito. Teie nei, ʻia tere aʻe tātou nā Papeʻete, te tahi mau taime i niʻa i te ara, i niʻa paʻi te ara tiʻa, i ʻite atu te tahi mau taureʻareʻa i tā rātou mau peu, e ʻere atu ra paʻi te taʻata faʻahou, ʻua riro paʻi ʻanimara, hiʻo nā mea i te mea ra terā ʻiriā, terā riri, ʻeiaha ʻoe e parau atu te hōʻē parau, noa atu nā rātou te hape, e au ra paʻi ē ʻo ʻoe te tumu rātou e nā reira ai. Tē ora nei tātou te hōʻē anotau fifi roa, i ʻō nei noa atu ā Tahiti nei i roto i te pārataito tā tātou ora nei, tē ʻite ra tātou te mau tauiraʻa rahi, faʻatura ʻore ra te mau tamariʻi i te metua, te ʻore ra tāua nō te parau nō te haereraʻa, te pureraʻa. Tē vai nei te tahi mau tāpaʻo tā tātou e ʻia ara nō tātou iho. Te taime ara mai e tātou ananahi poʻipoʻi nō te haere te pureraʻa. E rū ānei tātou i te tāpapa te fare pureraʻa? ʻAore rā tāpae anaʻe mai tātou, ʻua oti te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaore te haʻamata ra te aʻoraʻa. ʻAore rā hiʻo atu ra tātou i te internet, e haʻa nō te fare, mātaʻitaʻi nō nā te fare. ʻAita, mau tāpaʻo anaʻe terā, ʻo tē faʻaara mai ra ia tātou ē, mai te peu tāmau noa tātou mai terā, e ātea ē tātou te pupu taʻata o te Atua. Mau tāpaʻo terā e au i faʻaara ia tātou, nō te mea, te parau nō te tāpati, e au ia tātou ʻia tāpapa terā puna ora, i roto i tā tātou mau fare pure, roa noa atu ā te taʻata e poro mai te parau nā te Atua. Tā tātou haere tāpapa, terā haʻamaitaʻi nō mai te Atua ra. ʻIa ʻī tātou te mau haʻamaitaʻi, e hoʻi tātou te fare, e hepetoma ʻāpī, ʻua ʻī tātou te haʻamaitaʻi o te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Hiro, maʻa parau poto noa, mai te peu manaʻo poto noa tō ʻoe, nō te mea, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, ʻorometua. E, ʻoia mau, manaʻo hopeʻa, manaʻo faʻaitoito hoʻi ia tātou pāʻatoʻa roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa, nō te uiuiraʻa, tē faʻatupu ra ānei vau i te hinaʻaro o tōʻu Atua i roto i tōʻu oraraʻa, ʻaore rā, tē faʻatupu noa ra vau i te mau faʻanahoraʻa, te mau peu noa tā te taʻata, tē tiʻaturi nei au ē, mai te peu ʻua hōroʻahia mai teie haʻapiʻiraʻa nō tātou ʻia faʻaroʻo, ʻia māramarama, ʻua tae paha i te mea, te paraparau mai ra te Atua ia tātou, nō te parauraʻa ē, e aha te ʻohipa tāʻu e nehenehe e rave, ʻaita i taere roa, tē ora noa ra tātou, nehenehe tātou e rave i te māʻitiraʻa, i te faʻaotiraʻa, te taime nō tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai ia tātou, i te raveraʻa te māʻitiraʻa hau atu i te maitaʻi. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo i tōna ra mau hinaʻaro, te mea, te mahana noa atu e taʻoto tātou i roto i te pohe, ʻua ʻite tātou, ʻua haʻapaʻo tātou i te mea maitaʻi, ʻua hau ia tō tātou oraraʻa. Mai te peu rā, ʻaita tātou e haʻapaʻo nei i te hinaʻaro o te Atua, mea peʻapeʻa te reira nō te mea, ʻua ʻite hoʻi ia tātou, e aha te mea e tō ra ia tātou, mai te peu, ʻaita tātou e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, e pure anaʻe tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa ʻo tā ʻoe e vaiiho mai nei nō mātou. ʻO tā te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. E tē ʻoaʻoa nei teie manaʻo nō te mea, ʻua hōroʻahia te mau manaʻo nō roto mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. e ʻia arataʻiraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou. Te mea faufaʻa roa i roto i tō mātou nei oraraʻa, ʻia haʻapaʻo ia mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, ʻia faʻatupu mātou i te mea o tā ʻoe e faʻaue mai ia mātou i te haʻapaʻoraʻa i tō ʻoe ra mahana, e te mau faʻaueraʻa atoʻa nō roto mai te Pīpīria, te reira ia tā mātou e haʻapaʻo i roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai i te mau taʻata atoʻa i te faʻaroʻo mai, tē vai ra paha te manaʻo, ʻaita i pāpū roa ra, tauturu mai ʻoe i teie nei mau tino taʻata o tei hinaʻaro e rave i te faʻatupu i tō ʻoe ra mau hinaʻaro i roto i tō rātou nei oraraʻa, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, roto i tā rātou tautoʻoraʻa, roto i te ʻimiraʻa ia ʻoe, e te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi i roto i tō rātou nei mau oraraʻa. Tā mātou teie nei pure, e ani atu e mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.